rydw i'n mynd i darllen stori i chi o'r enw Ti yw fy Arwres. Dyma Mami Sarah. Mae hi'n nyrs ac mae hi'n trin pobl sy'n sâl gyda coronavirus. Weithiau mae Sarah yn teimlo'n ofnus. Ydych chi'n teimlo'n ofnus ac yn poeni weithiau? Ond mae gan Sarah draig sy'n byw yn ei chalon o'r enw Ario. Mae Ario yn fewr. Dydy Sarah ddim yn teimlo'n ofnus pan mae hi'n hedfan gydag Ario. Mae newid yn gallu gwneud pobl i deimlo'n ofnus ac ansicr. Pan rydw i'n ofnus, dwi'n anadlu'n dwfn, meddai Ario. Rydw i'n meddwl am rhywun sy'n gwneud i mi deimlo'n ddiogel, meddai Sarah. Beth ydych chi'n gwneud pan rydych chi'n ofnus? Mae gan bawb Ario sy'n byw yn ddwfn yn ei calonau. A fedrwch chi dynnu llun eich Ario chi? A dyna ddiwedd y stori. Ydych chi nawr yn gallu dynnu llun eich Ario chi? Pwy sy'n byw yn eich calonau chi? Mwynhewch! Nawr, rydw i'n mynd i dynnu llun fy cymeriad i. Fy cymeriad i ydy llew, so dyma ni'n mynd. Rydw i'n siŵr rydych chi'n gallu tynnu llun yn well am Miss Blackmore, ond rydw i'n meddwl mae llewod yn fewr. Felly, fy cymeriad i yn fy nghalon i ydy llew. Pwy sy'n gallu gwneud cymeriad fewr eich hunain? Mwynhewch!